Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Sen kamp mı yapacaksın? Evet. Çadıra gel. Çadır burada. Masada. Nasılsınız abi, iyi misiniz? İyilik vallahi, ne olsun. Yerler güzel ya. Abi 1,5 saattir şu motorla yol geliyorum. Sırf buraya gelmek için. Vallahi. Ama o zaman taksi kendine be. Kolay abi taksi. Bunu yükseltemiyorum ya, 50 ile kaldım. Vallahi ya. Evet arkadaşlar, kamp alanına gelmiş bulunmaktayız. Şurada çadırımız, şurada masamız. Biz de buradayız. Elmalıdere kamp alanı, piknik alanı diye geçiyor burası. Gördüğünüz gibi çok kalabalık şu an. Saat kaç? Saat tam 6 şu an. Burası bayağı kalabalık, bayağı büyük bir yer. Şöyle küçük bir dere geçiyor. Genelde insanlar buna yakın yerlerde oturuyor, hamak kuruyor. Çoğunluğu mangal yapıyor. Kamp yapanlar çok yok. Günübirlikçiler hepsi. Akşama muhtemelen yarısından çoğu gider. Birkaç tane kamp çadırı görüyorum sadece. Onun dışında hepsi öyle ailesiyle çadır kurmaya gelen insanlar. Ben de şimdi geldim. Çadırımı kurdum. Yemek yapacağım. Ondan sonra hamağı kuracağım. Biraz dinleneceğim. Akşama belki arkadaşlarım gelir. Burada 101 atarız diye düşünüyoruz. Onlara güzel bir yemek hazırlayacağım. Bakalım, şimdilik böyle. Biraz etrafı gezelim. Ondan sonra yemeğimizi yapmaya başlayalım. Giriş bu şekilde. Girişte sağda büfe var. Büfenin önünde salıncaklar var. Çocuk alanları için burada voleybol filesi var. Şurada futbol sahası bile var. Şurada karavan için gelenler var. Yol bir sağdan bir de soldan ikiye ayrılıyor galiba, aşağı doğru iniyor. Bayağı büyük bir alan. Genelde günübirlikçiler geliyor. Birkaç saat sonra giderler diye düşünüyorum. Gececiler kalır. Bu saatte bile hala giriş yapanlar var. Benim çadırım da bu yolun hemen aşağısında. Derenin dibinde. Dere demeye de 1000 şahit ister. Herkes mangal yapıyor. Gerçekten çok güzel bir yer. Tam böyle bir aile yeri. Ailelerin gelip eğlenebileceği. Her yerde hamak. Her yer ağaç. Her yerde kuş sesleri. Çok da insanların yanında video almak istemiyorum, rahatsız etmek istemiyorum ama çok fazla insan var. Çadırımın yanında da bir tane aile olduğu için çok fazla video alamadım. Onların gitmesini bekliyorum. Muhtemelen birazdan giderler. Böyle. Bu yolda böyle gidiyor.
açıldığı yerlerden gidelim. Gerçekten şu an bu ambiyans efsane. Keşke çadırı burada kursaydım. Bu alan çok güzel. Tam çadır için gidiyorlar insanlar zaten. Burası böyle burada bitiyor sanırım. Daha devam var ama çok gidilmesi zor bir yol. Ama daha ileride insanlar da var. Yani burada çok büyük bir yer, çok geniş bir alan. Her yerde çadır kurabilirsiniz, her yerde mangal yapabilirsiniz. Şu an buraya yasak gelmedi. Şimdi çadırımıza geri dönelim. Yemek yapmaya başlayalım. Spagettimiz hazırlanıyor. Evet arkadaşlar, yemeğimiz de hazır. Makarnamız, çorbamız, etimiz, zeytinimiz. Zeytinsiz yemek değildir. Zeytinsiz kahvaltı değildir. Herkese günaydın. Şimdi uyandık. Ay, gece bayağı güzel geçti, rahat uyudum. Kimse olmadı. Çok sessiz, çok sakindi. Bir iki çadır vardı. Onun dışında kimse yoktu. Dün gece arkadaşlarım geldi. Onlarla biraz gece geç saate kadar vakit geçirdik. Onlar gidince zaten direkt yatağa girdim. Şimdi yeni uyandım. Şimdi güzel bir kahvaltı yaparız. Ondan sonra tekrar bir etrafı gezeriz gündüz gözüyle. Dün akşam hava biraz kararmıştı. Tekrar gezeriz. Gördüğüm yerleri tekrar bakarız. Saat kaç saatte? Elimde değil, şarja taktım. Yeni gelenler oluyor. Biraz da erken kalkmayı planlıyordum. Kimse gelmeden güzel bir video çekeyim ama olmadı. Yorgundum, biraz uyumuşum. Şöyle bir etrafı göstereyim size. Bendeki manzara da bu şekilde. Karavanda kalanlar da varmış. Şu an karşımızda bir karavan var. Buranın öyle çok bir büyüsü yok. Genelde günübirlikçiler için bence. Çok telefon da çekmiyor zaten. Sabah gelip akşam dönülebilecek bir yer. Kalınır mı? Yani belki bir gece. Ama ondan sonrası insanı biraz sıkabilir diye düşünüyorum. Çünkü yapacak bir aktivitesi yok, bir şey yok çok. Buradaki karavanlar da güzelmiş. Buradaki karavan da güzelmiş. Ha, çadır da kurmuşlar. Burası da çok güzelmiş. Çadır kurmak için gerçekten.
Bu yolun sonu zaten tesisin başına geri dönüyor. Orada çok bir şey yok. Geri dönüyoruz çadıra doğru. Böyle kuş sesleri var. Buraya geleceksiniz. Geldiğiniz saat ya biraz erken saat olsun. Yani geç saatte geleceksiniz. İnsanların gitmesini bekleyin. Yani bir alanı gezin bence. Çünkü çok güzel yerler var. Oturmak için, mangal yapmak için veya çadır kurmak için. Ama geldiğiniz saatte hepsi doluydu. Yani birinin gitmesini bekledim. Gider gitmez boş bulduğum ilk yere direkt oturmak zorundaydım. Çünkü çadırı kuracağım, daha video çekeceğim çok işim olduğu için. Keşke biraz daha bekleme vaktim olsaydı veya daha erken gelme fırsatım olsaydı daha güzel yerlere oturabilirmişim. Şu an yani gündüz gözüyle fark ediyorum. Gerçekten çok güzel yerler var. Çok sessiz yerler var. Burası gece çok karanlık gibi gözüküyordu ama mesela şu an ağaçlar bile tamamen yapraklara bürünmüş. Şuradaki ağaçlar, şu ortam. Çok nezih, çok güzel bir yer bence. Sadece kuş sesleri. Böyle küçücük bir derisi var. Keşke su biraz daha böyle geniş, böyle bol olsaymış. Daha güzel olurmuş. Çünkü çok fazla çöp var. Şurada da çadır kuranlar var. Bayağı büyük bir çadır. Burası biraz daha geniş. İleride de çadır kuranlar varmış. Aslında çok fazla çadır kuran var. Ben görmemişim. Gece karanlığında çok belli olmuyor. Şu an ya yeni toplanıyorlar ya da yeni çadır kuruyorlar. Gelenlerin hepsi aile. Yalnız geleni görmedim şu zamana kadar. Oralarda da insanlar var. Bahsetmeyelim. Şu yukarıda da bir çadır var. Ortam çok güzel. Çok hayvan yok etrafta. Kedi, köpek, kurbağa vesaire. Herhangi bir şeye rastlamadım. Normalde gittiğim her yerde genelde köpekler olur. Ya rahatsız ederdi. Ya da mangal yaparken hep başınıza üşüşürlerdi. Ama burada öyle bir şey yok. Herhangi bir kurbağa vesaire de çıkmıyor buralardan, görmedim. Güzel yani ortam bu şekilde. Şimdi güzel bir kahvaltı yapıp yola çıkmaya başlayabiliriz yavaştan. Şu karşı kısım çok güzel. Gerçekten. Masa da var orada. Herkesten uzakta. Sessiz, sakin. Çadırımıza geldik. Yine malum iş bizi bekler. Kamptan sonraki gün işe gitmek de bilmiyorum ya. Gerçekten çok üzücü oluyor. Evet arkadaşlar, güzel günün sonuna geliyoruz. Yavaştan toparlanıyoruz. Bugünlük de bu kadar. Buradan sonra işe geçeceğiz daha. Bugünün de
sonuna geldik. Tüm eşyalarımızı topladık. Birazdan yola çıkacağız. Bunların hepsi emek teri arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkadım. Çadırı toplarken biraz pislendi etraf. Evet. Bu güzel yerden de ayrılıyoruz maalesef. İş bizi bekler. Arkadaşlar sakın çöplerinizi burada bırakmayın lütfen. Böyle bir poşete koyun. İlla yakınlarda bir yerde bir çöp kovası, çöp konteyneri vardır. Bak mesela karşıda var. Sessiz olun, doğayı sakın kirletmeyin. Bizden bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.